Un olor a porro, ¿ah? Así. Bueno, yo la vi. La que viene para frente, pero la cervecita, hay un poco más de aire. La próxima vez por ahí en la casa. Yo estuve frente a la aplicación de la feria. Claro, sí. ¿En cuál hiciste? Ahí estuve con ella. Y deja la otra. Sí, pero la antes cuando me pasó. Adelante. Claro. La pusimos. Pero tomé el día, que fui al paso. El paso. ¿Dónde lo tomé? Sé que apareció el fútbol lindo, la vine a buscar en el octubre. Sí. Pero la vuelta no, la vuelta yo me bajé en la Granchana, Plaza Cuba y él siguió. ¿Qué pasa? ¿Vos también me has criado? Sí, vamos. Es lo que pasa